tholwana le dumedisiwa ke setlhopha sa Creative Minds ka setlhogo se se reng go na le letsalo le le kwa godimo mo Aforika Borwa ka jalo naga e tshwanetse go tlhama le go tsenya tirisong melao e tla laolang letsalo le le kwa godimo segolo mo bathong ba ba seng mo lenyalong. Rona re le ba setlhopha sa Creative Minds re ganetsana le setlhogo se fela ka bonjapelo re lebile dintlha di tshwana le ditshwanelo tsa botho go sa lekalekaneng ga bongwe le ditlamorago tseo di tlatlang le melao eo ka gore jalo re re tla utlwa ko pele. Ke rata go simolola ke go ya ka dipalopalo tsa pegelo ya lefapha la ngwaga le ngwaga go diperesente di le 68 tsa bomme ba ba ithweleng ba se manyalong. Bomme ba ithwalela fela gore ba bone madi a mosamo, madi awa ba sa dirisitse go tlamela bana ba. Go bana ba le kae ba ba sotlegang mme bomme ba bone ba ba tlogetse ba tshitse madi a bone a mosamo ebile ba sa kgathale. Go ya ka pegelo ya ngwaga le ngwaga ya puso e tlamela bana ka madi a kana ka ditrilione e le 1.5 mme se se tsenya puso mo kgatelelong ya matlole. Madi a jana ka ba dirisetsa go tokofatsa naga ya rona ka go dira diphatlatiro le go tokofatsa mafelo a thuto la boke ke yona dirang go tlamela bana. Nka se makale fa le moabo ene botlatse jwa nyeng ke gore fa lo tsafa lo ka bo lo batla ditiro lo re lo gwanta ka ditlhotlhwa godimo lo re ditiragadiyo lo le bang fa le nyina lo kitefaletsang naga ya rona go dira sewa ka go nna le bana. Madi a ne le ene ngone ka ba dire ditiro ke yone e le goreng a tlamela bana. Bomme ba nna mo kimong ba ba nna ba ba tlogela ba ya go kgotlatshekelo go ra puso e ba thuse go batla go rrago bana ba senya ka dithoto tsa puso e leng yona e neng e ba thusitse ka melao gona jaanong ka ba se mathateng a kime. Go bana ba le dimilione di le 10 ba ba bona madi a mosamo. Yaanong potso ya me ke e a lo shebile a naga ya rona ya ko pele gore ya ko morago. Naga ya rona ga e suti ka bana ba le dimilione thebolelo yo o e bone kae naga yone e ntse jaaka e ntse jana nako mang tota dipatlisiso tsa gago ga e setse di nonofileng gonne togamano le go tsengwa tirisong ga melawana e tla laolang go thibela pelegi segolo jang go batho ba ba sa nyalwang kana ba se mo lenyalong ke kgatako ya ditshwanelo tsa palotheo ya pelegi e e leng teng mo tokomanong ya dikgatlho wa pholo wa lefatshe. Togamano le melawana e di ka nna le tseno gare ya dipalopalo tsa matshwao a setšhaba jaaka dingwaga letseno le bong e nyenyefatsa le kgolo ya ikonomi. Melawana e ka nna le kgolagano ya ikonomi, phokotso ya ditiro le kgobala ya lekgetho. Naga ya China ke nngwe ya dinaga tse di nang le batho ba le bilione e le 1.44 go ya ka buka ya nnete ya lefatshe ya bogareng ya tshedimosetso-kitso. Naga e ntse e na le melawana ya go laola pelegi e kwa godimo e tshwana le molao wa go nna le ngwana a le mongwe o tsentsweng tiriso ka ngwaga wa 1979 wa fetola ka ngwaga wa 2005 mme ba tsentsha gape batho ba fetola molao ka 2021 go nna le bana ba le bararo ba ba o fedisa gape dikgwedi di le pedi go tsenya tirisong mo gore batho badudi ba go China ba ka tswela go nna le bana ka mokgwa dipelo tsa bone di labalabelang ka teng ba lemogile fa e le go lwantshana le tlhago ga e ka ke ya dira phoso gonne go se phoso gore go ka nna selemo mariga bosigo motshegare ka jalo se e nnile bopaki gonne China ikonomi ya go godimo gore le ha o ka tla ka togamano e ntseng jang kapa jang tlhago yone e tla phela e ntse e tsaya phedi. Rona ka dipalopalo mo nagong ya rona jaaka ke dirile dipatlisiso go ya ka setheo sa rona sa dipalopalo sa naga monongwaga re dipalopalo re eme ka dimilione di le 63 go ya ka setheo sa dipalopalo ka China. Seo se bontsha gore ka dipalopalo re ko tlase go na le naga ya China, Nigeria le India tse di tsone di leng go godimo ka dipalopalo ebile go ya ka buka ya nnete ya lefatsheng naga ya Nigeria mo ngwageng ono ke yone e leng go godimo ka dipalopalo tsa letseno. Thuto matlafatsa ikonomi go thusa eng re tlisa bana mo lefatsheng e batla go sotlhega re ka se re tse naga ya China re tshwantshisa le naga ya South Africa. Mo Aforika Borwa re saletse ko morago ka gonne bana batho ba bantsi ba nna le bana megabe mo lenyalong bana ba batla fela mo lefatsheng batla go sotlhega go tswela se se buisa ka se se buileng re ganetsana re dumalana le setlhogo se gore go tshwanetse go nne le molao o ka
morwarre ke go buile o bua sentle ka madi a dikoto batho botlhe ga re tshwane morwarre jaanong o seka tshwantsha batho le ba bangwe Afrika Borwa ga jaana e na le palo e go tlase thata ya pelegi seo se bontsha thuto le maikarabelo jaanong morwarre ke ne ke rata gore o tsamaegela o ye go dira dipatlisiso go tlatla o boela mo go rona mo nakong e tlang fa o tlile ka dipatlisiso tse di sa lolameng gonne ga jaana ga ke utlwe gore wa re fela ga re lebelela mo kgaolong ya buka ya ga Genesis mo bukeng e molemo ya a tang bontsi gae ka go dialo